Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Sürekli karşıma çıkan, viral olan plaj şortunu ben de denedim. Elimde kalan iplerimi kullandım. Çok da tatlı bir şey oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkanın üstüne 2 zincir çekiyorum. Bu benim birinci trabzanım olacak. 4 tane ikili trabzan yapacağım. 2 3 4. Araya 2 zincir çekiyorum. Tekrar 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Üç, 4. Bundan 4 tane yapacağım ilk sıraya. Yani ikili trabzan 4'er tane, aralarına 2 zincir, 4 tane yapıp tamamlayacağım. Evet, 1 2 3 4 tane dörtlü ikili trabzan yaptım. Aralarına 2 zincir çektim. İlk sıramı tamamladım. Sihirli halkamı sıkıştırıyorum. 2 zincir çektim. Baştaki ilk çektiğim zincire kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Birinci sıram böyle. İkinci sıraya geçiyoruz şimdi. İkinci sırada buradaki dörtlü trabzan, ikili trabzanların üstünden kaydırmayla şu zincir içine kadar geleceğim. Kaydırma yaparak geldim zincirin içine. Bu iki zincirin içerisine ikili trabzanlardan 4 bir tarafa 4 bir tarafa, araya da 2 zincir çekerek tamamlayacağım. Bu birinci trabzanım, zincirim. 2 3 4, araya 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yere 4 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 2 3 4. Yani 2 tane alttaki 2 zincirin içerisine dörtlü trabzanlar yaptım. Arasına da 2 zincir çektim. Şimdi zincir çekmiyorum. Başını doluyorum. Diğer zincirime aynı şekilde buraya yaptığımı yapıyorum. Üç, 4, 2 zincir çektim. Yine aynı yere 4 tane daha ikili trabzan. 1 2 3 4. Buradaki kalan zincirlerime de aynı işlemi yapacağım. İkinci sıramız da bu şekilde tamamlanacak. Evet, her tarafı tamamladım. Gördüğünüz gibi 4 tane V gibi trabzanlarım oluştu. Yine zincir çekmiyorum araya. Burayı kaydırmayla birleştiriyorum. İkinci sıramız da tamamlandı. Her bir sıraya geçerken buradaki trabzanların üstünü kaydırmayla geçiyoruz. Yani sıraya bu zincir kısmından başlıyoruz diğer sıraya. Geldim. Ben bundan sonra 2 sıra pembe yapacağım. Yani ben renkli yapacağım bunu. Tüm sıralar aynı şekilde devam ediyor. Artıyor şu aralardan. Onu size göstereyim. Ondan sonra size kalmış. İsterseniz hepsini beyaz yapabilirsiniz. İsterseniz istediğiniz başka bir rengi kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Aşağıda yaptığım gibi zincir kısmına 4 4 8 tane arasında 2 zincirli trabzanlar yapıyorum. 1 2 3 4, araya 2 zincir, 1 2 3 4. Diğer ip arada yürüttüm. Beyazı da keseceğim.
Hatta keseyim onu. Daha sonra arkadan gizlemeyle o ipleri saklayacağız. Evet, bundan sonraki sıralarımızda bu V'lerin arasında kalan zincir çekmediğimiz kısımlara da 4 tane ikili trabzanlar yapacağız. Artma işlemi buralardan oluyor. Çünkü bir üst sırada aralar artacak. 2 3 4. Yine zincir çekmiyorum. Bu V gibi olan kısma aynı şeyleri yapıyoruz. Her sırada aynı. 4 tane ikili trabzan, arada 2 zincir, aynı yere tekrar ikili trabzan. 4. Sonra zincir çekmiyoruz. Zincir sadece bu V şeklinde giden şu kısımlarda zincir yapıyoruz. Diğer hiçbir yerde zincirimiz yok. Bu araya geldim, bakın birleşme kısmına, yine zincirsiz yere. Buraya da 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Evet, yine zincir çektiğimiz kısma batıp kaydırma yaparak tamamladım 3. sıramı da. Yine kaydırmayla zincire geliyorum. Söylediğim gibi her sıraya başlangıcımız bu zincir kısmından olacak. Yine buraya aynı şeyi yapacağım. 4 tane ikili trabzan, araya 2 zincir, 4 ikili trabzan. Sonra burada görüyorsunuz, demin bir tane yaptık araya. Burada 2 tane ara oluştu. Hem burası hem burası. Bu iki tarafa da dörtlü trabzanlar yapacağız. Bu model bu şekilde hep aralara yaptığımız yerlerdeki trabzanlar sayesinde artacak. Burada 1, sonra 2, sonra 3, sonra 4. Ne kadar büyüklükte yapmak istiyorsak ona göre ben ilerleteceğim motifimi. Daha sonra sizlerle paylaşacağım. Ben biraz büyüttüm. Şurada şunu anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bakın, ilk 2 sırayı zaten sizinle paylaştım. 3. sırayı da paylaştım. Şurada 1 tane artışımız vardı. Ondan sonraki sırada 2 tane oldu. Tüm araları doldurduğumuz için. Sonra 3, sonra 1, 2, 3, 4, sonra 5. Birer birer her sırada artma oldu. Bu şekilde yapmaya devam edeceğim ben. İstediğim boyuta geldiğinde onu da sizlerle paylaşacağım. Ben istediğim boyutlara ulaştım. Elimde kalan iplerle yaptığım için böyle değerlendirdim bu ipleri. Rengini siz karar verirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Tek renk de yapabilirsiniz. Uzunluğu 30 santimetre, yani her tarafı 30 santimetre olan bir kare şeklinde motifimizi tamamladım. Sıra olarak söylemek gerekirse de ortadan başladığımız sıradan son sıraya kadar 19 sırada ben tamamladım, istediğim boyuta geldiğim için. Siz kendi bedeninize göre boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bu parçalardan 4 tane yapacağım. 2 tanesi ön, 2 tanesi arka için. Bir de araları için küçük, yine aynı modelde motifler yapacağım. 2 tane de küçük motife ihtiyacım olacak. Ara için kullanacağım motifi de yaptım ben. Aynı model, yapılışı aynı diğer motif gibi. Bunları beyaz yapacağım ben, ara için kullanacaklarımı. Düz renk. Bu da 11 santim oldu. Sıra olarak da 2, 4, 6, 7 sıra tamamladım. 2 tane bu motiften, 4 tane de o büyük motiften tamamlayıp birleşme kısmını sizlerle paylaşacağım. Evet, ben 4 tane büyük, 2 tane küçük motifimi tamamladım. Şimdi birleştirme kısmını yapacağız. Birleştirme kısmı, önce 2 tane büyük motifle bir tane küçük motifi birleştireceğim. Daha sonra diğer 2 büyük motifimle bir küçük motifimi birleştireceğim. Sonra bunları birbiriyle birleştireceğim. Birleştirirken de daha önce diğer videolarımda da gösterdiğim gibi ben tığla birleştirme yapacağım. Siz isterseniz iğne ile de birleştirme yapabilirsiniz. Şimdi bu 2 büyük motifi bu küçük motife
birleştireceğim. Nereden? Şu yan taraflardan birleştireceğim. Şu kısma dokunmuyoruz. Alt kısma dokunmuyoruz. Sadece yanları birleştiriyoruz. Birleştirirken neye dikkat ediyoruz? Bu motifimizin düz kısmı burası. Küçük motifimizin de düz kısmı burası. Düz kısmı düz kısmın üzerine kapatıyorum. Tersten birleştirme işlemimi yapacağım. Birleştirme işlemini yaparken de bir tane ilmek çıkarıyorum, zincir. Şu köşe kısımdan başlayacağım. Zincirli kısımdan başlayacağım. Hemen oradaki ilk trabzanıma geçirdim. Bunu buraya tam eşit bir şekilde tuttum. Karşı tarafta da tam o ara kısma getirdim. Bakın şu şekilde. İlmeğin içinden geçireceğim. Ve ikisinden birden geçireceğim. Ve böyle bir zincirle burayı bağlayacağım. Daha sonra aynı işlemi kaydırma yöntemiyle, bakın hemen yanındaki trabzandan bunun buradaki trabzana geçirdim. Kaydırma. Yandaki trabzan, yanında alttakinin de yanındaki trabzan geçirdim. Bu şekilde bu kısmı tamamlayacağım. Daha sonra burayı tamamladıktan sonra şu motifimi de ters tarafa çevireceğim. Burayı da burayla birleştireceğim. Bu şekilde bunu ve diğerlerini birleştireceğim. Daha sonraki işlemi de sizlerle paylaşacağım. Evet, gördüğünüz gibi ben bir tarafı birleştirdim. Şu şekilde. Burası motifle birleşti. Diğer tarafı da aynı şekilde. Şu an ikisinin de düz tarafını görüyorsunuz. Bu düz tarafı düzün üzerine kapatıyorum. Şu şekilde buradan yine tığımı iki taraftan da geçiriyorum. İlmeğimi ikisinden de çıkarıp bir zincir çekiyorum. Daha sonra yanındakiyle, zaten iki tarafta karşılıklı dörder trabzan olduğu için 4 trabzanın üstünden kaydırmayla yine buradan da birleştirmemi yapacağım. Diğer tarafı da yapacağım. Daha sonra sizlerle sonraki aşamayı paylaşacağım. Evet, ben birleştirmeleri yaptım. İki büyük parçaya küçüğü, diğer iki büyük parçaya küçüğü. Şimdi bunları birbiriyle birleştirme kısmını anlatacağım. Şimdi iki büyük parça ve küçük parçamızın olduğu düzleri üste gelecek şekilde, bakın tersler altta, düz kısımdan üste gelecek şekilde koyduk. Diğer parçamızı da düz kısımları içe gelecek şekilde üzerine koyuyorum. Burası ters oldu. Şöyle. Şimdi yapacağımız işlem yine bir birleştirme işlemi. Bu sefer şurayı ve burayı birleştireceğiz. Bunu da yaptıktan sonra birleştirme işlemimiz bitecek. Birleştirmemizi diğer kısımlarda yaptığımız gibi yapacağız. Bir kez daha gösteriyorum. Yukarıdan aşağıya, sonra bu iki küçük motifin bu kısmını, sonra bu iki büyük motifin buradan buraya kadar olan kısmını birleştireceğiz. Birleştirdikten sonra diğer detayı sizlerle paylaşacağım. Evet, bu kısmı birleştirdim. Şimdi şurayı alıyoruz. Şöyle. Şurayla da şurası. Şortumuz ortaya çıktı, bakın. Burası A kısmı. Şurası bel kısmı. Şimdi beline bir sıra sık iğne yapacağım. Bir de bu 1, 2, 3, 4. 4 kenarına da belden ve arkadan bağlamak için bağcıklar yapacağım. Onu da sizle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi şortumuzun A kısmı, kenar kısımları ortaya çıktı, oluştu.
Evet, şimdi bağcık kısımlarını yapacağım. Bağcık kısımlarını yaparken önce şuradan başlayacağım. E, Tığımı en köşeye, isterseniz bu araya da geçirebilirsiniz, rahat olsun. İsterseniz bu tam şeyden de geçirebilirsiniz. Sizin bileceğiniz için ben trabzanın üstünden geçirdim. Buradan ilmeğimi alıyorum. Zincirimi çekiyorum. Bu ipi de zincir çekerken araya sıkıştıracağım. Önce zincir çekeceğim. Bağcık istediğim uzunluğa gelene kadar. Sonra zincirin üzerine yalancı sık iğne dediğimiz başını dolayarak sık iğneler yaparak buraya geri geleceğim. Sonra buraya da bir sıra sık iğne tamamlayacağım. Sonra aynı bağcık kısmını bu tarafa da yapacağım. Hem ön hem arka için aynı işlemleri yapacağım. Bu zincir kısmı size kalmış. Bağcığınız bedeninize ne kadarsa sizin bedeniniz bağlayabileceğiniz uzunlukta yapacaksınız. Ben yaptığımı yine uzunluğunu sizinle paylaşacağım. Burada bağcık olana kadar zincir çekiyoruz. Biraz gevşek çekin çünkü üzerine sık iğne yapacağız. Evet, ben 90 tane zincir çektim. Benim için yeterli. Siz yine dediğim gibi vücut ölçünüze göre çekersiniz. Zincir bittikten sonra bir zincir daha çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen oradaki uçtaki zincire batıp üçünü birlikte çekiyorum. Hemen başını doluyorum. Yanındaki zincire üçünü birlikte. Başını dola. Yanındaki zincire üçünü birlikte. Bu şekilde bağcık kısmımızı böyle sık iğnelerle zincirin sonuna kadar geleceğiz. Ondan sonra üst beden kısmına da aynı sık iğneleri yapacağız. Diğer kısma da zincir çekip tekrar dönüp sık iğnemizi yapacağız. Ön ve arkaya bunları tamamladıktan sonra şortumuzu tamamlamış olacağız. Zincirin üstüne sık iğnelerimi yaptım ben. Buraya geldim. Şimdi burada da yine başını dolayıp her trabzanın başına üçünü birlikte çekerek bu boydan boya diğer uca gelene kadar sık iğne ile dolduracağım. Diğer ucu da zincir çekeceğim. Sonra yine üstüne sık iğne yapıp bu kısım gibi yapacağım ve tamamlayacağım. Ben bağcık kısımlarını da tamamladım. 4 tarafına, 2 ön 2 arka tarafa. En üst kısma da söylediğim gibi yalancı sık iğnelerimi yaptım. Şortumuz tamamlandı. Şortumuzun bu şekilde şurası arkadan bağlanacak. Şöyle bu tarafta arka kısma dönecek ve arkadan bağcıklarıyla bağlanacak. Şöyle. Şurada ön tarafa gelecek. Burada ön tarafa gelecek. Bu bağcıklar da önden bağlanacak. Şu şekilde şortumuzun bitmiş hali böyle. Ben elimde olan iplerimi değerlendirmek için gördüğüm ana örneğe sadık kalarak böyle bir model yaptım. Siz tek renk yapabilirsiniz. Her kısmı farklı renk yapabilirsiniz. Küçük küçük motiflerden birleştirerek bu büyük kareleri oluşturabilirsiniz. Ya da farklı bir tığ modeliyle de yapabilirsiniz. Benim elimde alize iplerim vardı. Onları kullandım. Tığımda 3 numara tığ kullandım. Hepsi aynı marka ip, aynı ipten. Farklı ipleri kullanmayın sakın şeyleri yaparken. İnceliği, kalınlığı iplerin birbirine denk olsun yapacağınız iplerin. Çok viral, çok gördüm. Ben de bir denemek istedim ve gayet de güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.